Langsung ikutin rekomendasi Dokter Breo untuk membantu meredakan batuk pilek bagi anak dan juga sesak nafas. Penyebabnya banyak seperti peradangan pada pernafasan, infeksi pernafasan, dan lain segala macamnya. Sehingga kandungan zinc laktat dari TIENS ini berfungsi untuk protektor daripada serangan virus ataupun bakteri yang bisa menyebabkan batuk pilek bagi anak dan yang terparah bisa menyebabkan sesak nafas. Bentuknya kapsul seperti ini, tapi tenang saja kalau anak bunda belum bisa minum kapsul bisa juga langsung dibuka. Ini rasanya itu tidak ada pahit-pahitnya tapi seperti rasa vanila. Rasa vanila seperti itu ya. Jadi anak gampang sekali minumnya. Yang asli itu cuma diproduksi yang 60 kapsul. Kalau dapatnya yang 30 kapsul, 20 kapsul, 10 kapsul itu bisa dipastikan tidak original. Yang asli juga yang sudah BPOM dan juga halal. Jadi jangan tergoda yang murah, yang asli sudah saya sematkan di pojok kiri bawah.